Aduh. Enak banget nih. Cewek gua kemana nih ya? Dari tadi gua telepon. Kagak aktif lagi. Telepon coba. Kangen banget kayaknya gue ini malam hari ini. Ngapain dia? Halo? Halo. Iya bang, Ah, ayang. Iya nih, Mana sih dari tadi telepon kagak diangkat-angkat. Belum bisa tidur. Aku kangen nih. Iya, Neng juga kangen. Mau ke situ ya? Sini ya? Ya udah, oke, tunggu ya situ ya. Iya. Ada babang nggak? Ada, papa di bawah. Ada. Ya udah, ntar abang lewat jendela ya. Bang mau kemari? Iya. Ya udah, hati-hati ya. Neng tungguin. Oke. Lewat jendela ya. Iya, Neng tungguin ya. Hati-hati di jalan. Ah, banget ah. Pengen nemenin pacar gua. Aku mau nyanyi. Aku mau nyanyi. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ngapa sih berisik aja nih malam-malam aja lu. Penyanyi tapi siram. Bisa ada lagi. Buset. Ah, elah. Tambahin ya. Ada lagi. Masukin gua. Sampai bangun anak gua kurang ajar. Waduh.